Buenos días, mi nombre es Raúl Bosque, soy consultor por vocación y empresario por casualidad. Yo monté mi empresa básicamente por un motivo: no quería tener jefes, no me preocupaba en ganar más dinero, no tenía una especialización especial, pero no tuve la suerte de tener buenos líderes, sino que tuve malos jefes, y esto me motivó a crear mi empresa. Curiosamente descubrí después que una consultora americana, Group, hizo un estudio en más de 20 países a más de 120.000 profesionales para descubrir por qué un profesional deja una empresa. Y curiosamente, el principal motivo por el cual un profesional deja una empresa no es ni por el dinero, ni por la realización personal, sino porque deja de creer en el líder. Cuando trabajo en una empresa o trabajo en un proyecto y tengo un líder con el que comparto valores, principios, me siento motivado, voy a muerte, ¿no? Cuando eso no pasa, te acabas decepcionando y te acabas yendo. A partir de esa decepción y con la experiencia de empresas anteriores, Lali y yo, mi mujer, creamos en el 2000 una consultora, QMT, con un objetivo: ayudar a empresas que querían crecer y que lo único que necesitaban es un tutor, un mentor, alguien que les aportara experiencia, conocimiento, métodos, y que ayudara al empresario a que el camino que tenía que recorrer lo recorriera con más seguridad y con menos tiempo. Desde el año 2000 nos dedicamos a asesorar empresas de diferentes sectores, en diferentes zonas territoriales, siempre con el objetivo de ayudar a la empresa a crecer, a ganar más. Durante estos 15 años de consultoría hemos aprendido que hay unos paradigmas de los empresarios que normalmente se repiten y que son claves para el éxito de una organización. Primero, cuando te sientas con un empresario y le explicas qué es la consultoría, le preguntas cómo va su empresa, le comienzas a explicar cosas que puede innovar, que puede mejorar, siempre sale la misma frase: sí, pero mi empresa es diferente. Siempre. Y si no es mi empresa es diferente, es mi ciudad es diferente. Estás en Lleida y te dicen: no, pero es que Sevilla es diferente, ¿no? Y si estás en España y te vas a Perú, te dicen: sí, pero es que Perú es diferente. Y es cierto que todas las personas somos diferentes, todos somos únicos. Pero también es cierto que la lógica de la organización y la gestión eficiente de una empresa es la misma aquí y en Kuala Lumpur. Exactamente la misma. Entonces, hay que vencer ese paradigma de que mi empresa es diferente. Yo soy diferente. Mi empresa tiene que estar bien organizada y tiene que funcionar bien aquí y en la China. Si no se vence ese paradigma, normalmente es difícil cambiar, evolucionar o innovar. Cuando un empresario normalmente monta una empresa, no sé si os ha pasado o a alguien le ha pasado, aparece lo que es conocido como el mito del emprendedor, ¿no? No se sabe por qué una persona decide un día montar su empresa. En mi caso fue porque no quería jefes. Otros porque dice: yo soy buen carpintero, soy buen médico, soy buen abogado y ya sé suficiente para montar mi negocio, ¿no? Ese día el empresario descubre el supuesto fatal. ¿Cuál es el supuesto fatal? Pensar que ser bueno en un negocio o en un oficio es suficiente para ser un buen empresario de ese oficio. Ese es el supuesto fatal. Ese es el médico que monta una clínica y que es el mejor especialista, y ese día descubre que tiene que ser director comercial, director de recursos humanos, director financiero, director de compras. Y llega un día que descubre que a lo que menos se dedica es a lo que le motivaba, que era a ser médico. Este es el supuesto fatal de muchos empresarios y que convierten a veces su negocio no en una libertad, sino en una esclavitud. No es el negocio que trabaja para mí, sino soy yo que trabajo para el negocio. Eso es un bucle que hay que superarlo. Entonces, nosotros intentamos ayudar al empresario a entender que una cosa es el negocio, la empresa, y otra cosa es la actividad profesional.
Y si no se separa esto y se profesionaliza, estos son muy buenos. Son denominados supuesto fatal del emprendedor, ¿no? Otro paradigma importante, clave. En el año 73 en Estados Unidos, después de la crisis del petróleo, se hizo un estudio de por qué cerraban las empresas. Había muchos argumentos, muchos factores, es decir, al final el encarecimiento del precio del petróleo hacía que muchos negocios fueran inviables, bajó la demanda, subieron los precios, bla, bla, bla. La consultora Dun & Bradstreet hizo un estudio y el resultado fue asombroso. El 93% de las empresas que cerraron en Estados Unidos, el 93%, cerraron por un motivo muy cruel: por incompetencia de la dirección. No era ni la subida del precio del petróleo, ni era que las personas que estaban dirigiendo las compañías no eran competentes para dirigir las compañías. ¿Qué significa ser incompetente? Significa que no tienes la información necesaria para tomar decisiones en el momento adecuado, que no tienes el equipo, que no tienes la capacidad, la preparación, los medios, ¿no? Pero lo fácil es decir, fue culpa de la competencia, fue culpa del aumento de los precios, tuve mala suerte. Lo difícil es, fue mi culpa. Los empresarios de éxito asumen el éxito y asumen el fracaso, y se preparan, y se forman, y se rodean de buenos equipos, porque al final yo soy el responsable de todo lo que pasa en mi empresa. Y por último, el gran paradigma de los empresarios es el para qué. ¿Qué es el para qué? Cualquier empresa que quiera crecer tiene que tener un empresario o un comité de dirección que tenga muy claro el para qué. ¿Tú quieres crecer? ¿Sí o no? No, sí, quiero crecer, sí. ¿Para qué? ¿Quieres dejar un legado a tus hijos? ¿Quieres ganar más dinero? ¿Tienes motivación de más realización personal? ¿Qué te motiva? O sea, ¿cuál es ese para qué? Si no hay un para qué, una empresa no crece. Tiene que haber un objetivo, algo más allá. Y normalmente no es económico. Algunas veces es económico, hablamos de una multinacional, pero una pequeña y mediana empresa normalmente tiene otro tipo de motivaciones. Mi para qué puede ser dejar una empresa para que mis hijos la continúen en el futuro y que esté organizada. Otro para qué puede ser pues, que a mí me gustaría pues, abrir nuevos mercados y vivir nuevas experiencias profesionales. Tiene que haber un para qué. Una empresa que no tenga un para qué difícilmente puede contratar una empresa de consultoría y hacer un proyecto que sea exitoso, porque se limita la inversión, la toma de decisiones, siempre falta algo, ¿no? Entonces, QMT somos una empresa de consultoría especializada en ayudar a empresas que quieren crecer y que hay una serie de paradigmas que hay que vencer, hay que superar. Y si se superan, nosotros podemos aportar valor al empresario para ayudarle a crecer. ¿Cómo lo hacemos? Nos gusta hablar de la visión del buen y mal consultor. ¿Qué entendemos que es un mal consultor? La palabra consultor viene del latín consultus, que significa asesoramiento. La definición de un consultor es un asesor experto en un área de negocio concreta. Un consultor puede ser un médico que me asesora en cómo tener una mejor higiene bucal. Un consultor puede ser un arquitecto que me asesora cómo tener una casa bien diseñada o cómo vivir mejor o cómo tener un espacio más saludable. Un consultor de empresas es un asesor que tiene que ayudar al empresario a conseguir los objetivos previstos. Más rápido y mejor. Entonces, hay buenos y malos consultores. Un mal consultor es el consultor que solo factura horas, el consultor que no escucha, no entiende y no tiene paciencia para que el empresario tenga la capacidad de cumplir los objetivos previstos. Y sobre todo lo más importante, un mal consultor es alguien que no ha sido empresario.
si no soy carpintero, no puedo enseñar a nadie a arreglar zapatos. Para ser consultor de empresas, tienes que haber primero fracasado como empresario y después triunfado. Tienes que tener experiencia para entender lo que el señor empresario se está jugando. Dicho de otra forma, ¿qué es un buen consultor para nosotros? Es una persona que tiene experiencia en el sector del cliente, que tiene experiencia en resolver los problemas que tiene el cliente, que es capaz de implicarse con los objetivos del cliente, trabajar en parte o totalmente a éxito y que haya sido empresario. Este es el concepto de consultoría que nosotros entendemos en QMT. Nuestros servicios como consultores son diversos. Hacemos consultoría estratégica, desde diseñar un plan estratégico, un plan de negocio, diseñamos planes de internacionalización, sobre todo en Latinoamérica. Hacemos proyectos de consultoría de organización, tanto organización industrial, organización de procesos, organización de modelos de gestión. Hacemos proyectos de consultoría de recursos humanos, diseño de políticas de recursos humanos, selección de personal y sobre todo somos el compañero de nuestros clientes. Somos el consejero, el que participa en los comités de dirección, somos el tutor, somos quien acompaña a nuestros clientes en todo ese proceso para conseguir los objetivos previstos. ¿En qué nos diferenciamos de otras empresas? Tenemos 15 años de experiencia, hemos hecho más de 100 proyectos en sectores de la salud, de la alimentación, de la edificación. Hemos trabajado en todo el territorio nacional, hemos hecho proyectos en Cataluña, en Madrid, en Valencia, en Sevilla. Hemos trabajado en 7 países de Latinoamérica, hemos trabajado en Chile, hemos trabajado en Perú, en Colombia, en Brasil y en México. Y nuestro gran valor diferencial, nos gusta decir que es la implicación en la ejecución. Decirle a un cliente lo que hay que hacer es muy fácil. Implicarse en la ejecución y conseguir los resultados es muy difícil. Somos consultores de ejecución. Diseñamos el plan y apoyamos al cliente en la puesta en marcha del plan, que puede durar 3 meses o 3 años. Depende del proyecto, depende del cliente, depende de los objetivos. Para explicar QMT y entender qué hacemos, os queremos explicar 3 casos. 3 casos diferentes de proyectos que hemos hecho para empresas de diferentes sectores y con casuísticas diferentes. El primer proyecto es una ingeniería con la que trabajamos en el año 2000. Una ingeniería que en ese momento eran 20 personas y que al cabo de 2 años eran 200 personas. Una ingeniería que nació en Girona y después abrió delegación en Barcelona, abrió en Madrid, abrió en Málaga y después abrió en Miami. Esta ingeniería, nosotros cuando llegamos como consultores, acababan de expulsar a una consultoría donde habían ingenieros de telecomunicaciones muy expertos en áreas concretas, ¿no? Y el empresario no se había entendido con esta consultoría, ¿no? Entonces, a mí me pasó una situación muy curiosa, que cuando llego a la empresa me siento en la recepción y la secretaria me dice: el señor empresario no le puede atender, ¿no? Entonces yo me senté en la silla y esperé 30 minutos, 1 minuto, 2 horas y al final dije: Raúl, como se dice en Cataluña, o caixa o faixa. Entré en la oficina, vi una sala de reuniones, vi un equipo de gente discutiendo y me metí. Y les pregunté qué hacían. Y me dijeron: no, es que estamos con temas de organización y... Entonces digo: yo soy el consultor y ¿puedo ayudaros? ¿Me puedo sentar? Entonces me senté y comenzamos a trabajar. Cada 2 horas apareció el empresario, 1,80 m, buen cuerpo, ¿no? Carácter, ¿no? Y ve a la reunión y se me queda mirando y dice: ¿tú quién eres? Y digo: soy Raúl, soy el consultor. Y ahí yo creo que me la jugué. Dije: mire usted, estamos trabajando en tema de organización, hemos avanzado mucho y usted no se preocupe, se puede ir, yo me encargo. En ese momento yo vi sus ojos, ¿no?
como pasaron del brillo, ¿no? No sabía si me pegaría o si diría lo que dijo, perdón, este sabe lo que hace. Y el señor se fue y me dejó. Este proyecto durante 2 años pues, fue un proyecto de éxito. Implantamos un nuevo organigrama funcional, implantamos un sistema de gestión de la calidad, implantamos procedimientos de trabajo para exportarlo a otras delegaciones, trabajamos para abrir nuevas oficinas, hicimos procesos de selección y acompañamos la empresa durante 2 años en todo este proceso, que fue un proceso de éxito. ¿El éxito fue de QMT? No, el éxito fue del cliente. El sector de la edificación estaba en pleno auge, el empresario era un empresario con mucha visión, había un buen equipo y QMT lo único que fue es el acelerador. Nosotros ayudamos al cliente a lo que seguramente tenía que haber hecho en 5 o 8 años, lo hicimos en 2. Ellos solos seguramente habrían conseguido lo mismo, pero a lo mejor habrían tardado más tiempo. Segundo proyecto, caso de éxito que quería contaros. Año 2006, una empresa constructora. Recordamos todos cómo estaba España en el año 2006 y cómo estaba el sector de la construcción, ¿no? De hecho, los que hemos trabajado en el sector y hemos vivido los dramas personales, familiares y empresariales del sector, lo sabemos, ¿no? Entonces, en el año 2006 conozco a un empresario en Madrid que tiene una empresa constructora, que facturaba 6 millones de euros, un empresario con solvencia patrimonial, había hecho bien las cosas, él no necesitaba la empresa, no necesitaba trabajar, tenía patrimonio suficiente para su generación y quizás para otras, ¿no? Pero si hay algo que tiene un empresario es el amor por su empresa, ¿no? El empresario se planteaba si cerrar o no, pero siempre hay ese punto de decir, una empresa no deja de ser alguien que es como tu hijo, ¿no? Entonces él quería continuar, pero no sabía cómo. Tenía un socio, se acababa de ir, no tenía en su equipo a nadie en el que pudiera confiar y de hecho cuando yo lo conocí él entraba en su oficina y se iba directo a su despacho y se cerraba para no ver a nadie. No se entendía con el equipo de contabilidad, con los jefes de obras, solo eran broncas, no tenía ganas de nada, ¿no? Bien, hoy esta empresa factura 12 millones de euros, ha mejorado el margen, porque al final las empresas no son facturación, sino son margen, ha mejorado el margen, tiene oficina en Barcelona y es el líder en España en construcción de lo que se llama travel retail, se ha especializado en construcción de espacios en el sector de viajes, ¿no? El sector de aeropuertos, estaciones de tren. Esta empresa tenía otro problema, que el 80% de sus obras dependían de un cliente. La concentración de riesgo era tremenda, ¿no? Entonces, ¿qué le ayudamos a hacer? Primero, nueva política comercial, ¿no? Intentar diversificar la cartera de clientes. Segundo, fichar un equipo de dirección, ¿no? Un director comercial, un director de organización. Tercero, nueva imagen corporativa. Y cuarto, proceso y proceso. Control. Sin control no hay crecimiento. Herramientas de gestión, RP, calidad. Bueno, esta empresa ha crecido, le va muy bien y hoy el propietario prácticamente no va a la empresa. Y hace lo que tiene que hacer un propietario, ¿no? Que es pensar en nuevos negocios, invertir, relaciones públicas y el equipo de dirección continúa, ¿no? Otra vez, el éxito ¿de quién fue? Del cliente, del empresario, que es quien arriesga. Quizás solo habría tardado más. Nosotros le ayudamos a que no estuviera solo, a que tuviera alguien que le ayudara en todo ese proceso, ¿no? Y el éxito fue buenísimo. Tercer caso y final, ¿no? Año 2013. Tuvimos la oportunidad de asesorar un estudio de arquitectura que hicimos un proyecto de internacionalización para abrir los mercados de Perú, Brasil, Colombia, Panamá y uno más. Entonces, este proyecto fue muy bien, ¿no? Y la empresa que trabajaba en la parte de tecnología de infraestructuras de telecomunicaciones con ellos, un día hablando les preguntan ¿cómo lo han hecho ustedes para abrir estos mercados en tan poco tiempo? Y entonces sale el nombre de QMT y nos llaman, ¿no?
Vamos a la reunión y el señor empresario nos dice dos cosas: no creo en consultores y nunca os voy a contratar nada. Digo, pues gracias, suerte que me ha llamado usted, ¿no? Pues comenzamos a hablar, nos comenzó a explicar su visión, ¿no? Y llevaban 2 años intentando abrir el mercado de Perú y Colombia. Esta empresa es una empresa con 100 trabajadores, es una empresa solvente, una empresa con un buen posicionamiento en el mercado local, pero posicionar tu marca, tu empresa a 10.000 kilómetros no es lo mismo. Entonces, ahí trabajamos desde la imagen corporativa, porque cuando tú vas a vender a 10.000 kilómetros, cuando dices soy Raúl, dicen, bueno, y ¿no? Aquí la gente conoce a Raúl, pero a 10.000 kilómetros no te conoce, ¿no? Entonces, esta empresa tuvo que hacer un proceso de transformación de imagen corporativa, de posicionamiento. Estudiamos modelos, ¿no? De buscar socio local, de comprar empresa. Se decidió el modelo quizás mejor, pero más complicado, que es abrir de cero, crear tu prototipo de modelo de negocio, es decir, cuál es la estructura mínima que necesitas para tener una oficina que funcione, que era un equipo de 10 personas, y creamos un equipo de 10 personas en cada país, en Perú, en México y en Colombia. Y durante un año estoy haciendo todo el proyecto de buscar los equipos, montar las oficinas, y quizás lo más complejo, crear un modelo exportable de gestión. ¿Cómo consigues que trabajes igual en un país que en otro? ¿Cómo hacer un McDonald's? El éxito de McDonald's es que funcionan igual en todo el mundo. 14.500 restaurantes, 50 millones de hamburguesas al día en Estados Unidos. Y todas salen iguales. Entonces, ahí aplicamos lo que es la metodología del prototipo para diseñar un modelo de gestión exportable, ¿no? Estos son 3 casos de éxito de empresas diferentes en las que hemos trabajado y que QMT ha sido el acelerador, ¿no? Para concluir nuestra presentación, explicar por qué creemos que un cliente tiene que confiar en QMT. Primero, somos rentables. Somos gratis para el cliente. Si aumentamos las ventas, si aumentamos el margen, si el equipo está más motivado, la inversión que un cliente hace en QMT es gratuita. Segundo, estamos enfocados al éxito. Somos capaces de vincular nuestros honorarios al éxito del cliente. Tercero, somos buenos entrenadores. Como dijo una vez el estimado entrenador del Barça, ahora del Bayern, Pep Guardiola, hasta el mejor jugador del mundo necesita un entrenador. Por eso él le cambió la dieta a Messi y dijo que el asado argentino está muy bien, pero que quizás el atún le ayudaría a correr más, ¿no? Entonces, somos un buen entrenador. Y por último, porque confiar en QMT supone no perder nada, que es una experiencia. Si el cliente gana, nosotros ganamos y ganamos todos. Y os animo a llamar y a conocer QMT y será un auténtico placer. Muchas gracias a todos y todas.